Nduna ya zamalonda a Vitumbiko Mumba wasambwaza akulu a chipani cha MCP. Anthunso ndikuyamba kumazifunsa funso lakuti koma zikatere ndiye mwati zitha bwanji. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Vitumbiko Mumba yemwe ndi nduna ya zamalonda anali ndi exclusive interview pa Zodiac TV komanso online ndi mtolankhani otchedwa Lea Malekano pa usiku wa pa 23 March mchaka cha 2025. Koma ndunayi yasambwaza koopsa akulu a chipani cha MCP, zinthu zimene zapereka mantha ku mtundu wa anthu. Vitumbiko Mumba atafunsidwa kuti atasankhidwa unduna sanadabwe, iyeyo anati ali odabwa kusankhidwa nduna chifukwa iyeyo anali ngati munthu wamba amene CMP ndipo sanakhalepo wa ndale m'moyo mwawo. Nkhaniyi atafunsa amumba kuti iwowo anangolowa mchipani cha MCP pompopompo kukapikisana pa udindo wa vice president wa chipani cha MCP ku convention. Amumba anayankhula kuti achakweranso anabwera mu chipani cha MCP ngati munthu wamba, koma panopa ndi president, choncho sizoletsedwa munthu kungolowa mchipani ndi kukapikisana nawo pa mpando pa udindo wa ukulu. Vitumbiko Mumba anayankhula mu interview yawo kuti mkati mwa chipani cha MCP anali ndi anthu ambiri owasusa kuti asapikisane nawo pa udindo wa vice president, mpaka nkhaniyo inapita ku khoti kumene khoti linagamula kuti amumba ndi ololedwa kupikisana nawo pa udindo wina uliwonse mu chipani cha MCP. Vitumbiko Mumba anafotokoza kuti ndale ndi nkhondo, ndipo ngati ukufuna kuyamba ndale usaganize kuti uzilandira ice cream. Mumba anati anthu ena amene anapikisana nawo pa vice president alowanso ku constituency kwake kuti akamugwetse pamene akufuna kukapikisana nawo pa MP mchaka cha 2025 chino. Mumba akuti anthuwa anamugwetsa pa vice president koma pa MP ku Mzimba South ndiye samutha kumugwetsa ndipo sizitheka. Mumba anafotokoza kuti chakwera anamusankha pa unduna umene anasiya Agnes Nyalonje pa unduna wa zamafakitale. Iyeyo anali odabwa zedi poganiza kuti iyeyo CMP komanso si wandale wa Active Eye. Iyeyi Vitumbiko Mumba anati zoti ali close ndi Chakwera mmene anthu akunenera ndi zaboza, chifukwa chakuti Chakwera ali close kwa Malawi wina aliyense as long as ali Malawi, koma iyeyu amacheza kwambiri ndi mwana wa Chakwera amene ndi Nick ngati nzake, koma samapanga naye za business ina iliyonse ayi. Mumba anapitiriza kufotokoza kuti ndale ndi game, choncho akuyeneka iyeyi asazimve kulakwiridwa anthu akamumupisira mbiri kapena kumutukwana. Atafunsidwa za kulemera kwake, mtolankhaniyo ponena kuti Vitumbiko Mumba ndi olemera zedi, iye anati ali ndi machenje chabe osati ndi wandalama ayi, kuli anthu andalama kuziko kuno, anatero mkuluyo. Mumba anati ndalama zake amazipeza m'mabizinesi ake, komanso iyeyi monga engineer komanso ndi consultant m'mayiko osiyanasiyana. Mkulu amene akuoneka otakataka pa unduna wakeyo walankhula kuti anaonera pa news komanso pa MBC komanso pa TV a president akupanga press briefing kuti amusintha unduna kuchokera ku mafakitale kupita ku unduna wa zamalonda. Atamva izi akuti iyeyo analira misonzi, komabe moyo wake wakhala akufunisisa atakhala nduna ya zamalonda, choncho khumbo lake mu nthawi imeneyi linali loti lakwanisidwa. Vitumbiko Mumba anati kukwera zinthu mziko la Malawi kunafika pena pomupsesa mtima kuti apa bwanji ndingotere, koma paja ndi ziko la malamulo komanso la demokrasi ndi zinthu zina zimeneka kuchitidwa mwa limiti. Vitumbiko anati akulu a NEC
ya chipani cha MCP akupanga zinthu zoti athane naye. Akuti zimene akupanga a NEC ya MCP zomayenda m'misonkhano mchigulu cha akuluakulu onsewo kwina kulikonse ngati ngumbi kwina kulikonse iye akuti kukubwerako azipita kukapangisa m'misonkhano yekha chifukwa ndizofunika akuluakulu a MCP azigawana, ena kupita dera lina ndipo ena kupita dera lina, osati onse nkumangoenda ngati ngumbi, kumene kwapita winayi onse kusatira komweko, kumene kwapita uyo onse kusatira komweko. Izi ndi zinthu zosokoneza kwambiri. Langa dzina ndi Sam Mavita. Apa tachita ripoti zimene zaonesa kuti Vitumbiko Mumba adani awo sali ku DPP, adakali ku MCP. Ngati mwayikonda video iyi, please chitani subscribe.